Haib tas tas li. Thaij kuv thaij kom pom tus dej nkhaus pom no sob. Poob os. Nce thiab seb kuv thaij puas tau koj poob os. Cas qhov no yuav mus haib tau npaum li. Poob tiag tiag os yog. Qhov no nyob rau qhov twg? Los. Yuav tuaj mus nce tim roob os, Table Mountain, roob siab tim no, lub roob no lub roob pob tsuas siab tshaj plaws. Ces no plaws mas pom puag nram tej pas dej, qhov teb qhov chaw mas lom zem tshaj plaws. Los. Tuaj txog no mas li tej los hais muab nplooj siab nplooj ntsis khuam kiag lub niag pob zeb nco ncov saum no tsis nqa mus tsev. Muab khuam kiag lub pob zeb uas tau kuv thaij dua ntag lauj yom. Cas hnyav luaj thiab luag tej niag chaw no. Hnub no peb tuaj nce roob mas siab tshaj plaws li lawm. Sab thiab puas lom zem? Nto puag saum no mas kho los kho siab los lom zem li. Los. Qhov no cua tuaj tuaj yog, tuaj txog qhov no mas laj qas ntxiag. No yog hlob thiab niam hlob Suav Lis nkawd. Nyob sab nraud los pom dej, sab nraud los pom dej, kho siab tshaj plaws li. Luag tej mas luag tuaj luag hnav khaub ncaws uas exercise tuaj xwb, ho peb cov Hmoob, Hmoob Muas, Hmoob qaum teb no mas hnav khaub ncaws, cov poj niam mas hnav khaub ncaws Hmoob os. Ob niag ntawd tsis kam hnav na, peb hnav peb peb leeg xwb ne. Yog peb hnav tas mas haj tseem lom zem tshaj no. Hais lus los koj. Hais lus tias hnub no yog hnub dab tsi peb tuaj na. Hnub no, koj ua tau dhau a. Kuv saib tso na. Ua tau diam tiam sis mas hu mas sib laus. Los. Tsis pom los. Ua tau diam tiam sis nws pom mas hu mas puv cuag tib tau. Ntsia nrad los, ntsia nrad. Nyiaj thiab kub nyob tid. Hnub no yog hnub vas thib 31, lub 3 hlis ntuj vas thib 31 na. Xyoo mus tsawg? Xyoo dab tsi? Xyoo ua nyem no, 2013. 2013 lub 3 hlis ntuj vas thib 31 hnub no. Zoo mas. Peb tuaj xyuas, peb tuaj ua si dej puag pem roob no, thiaj li tsis muaj ntshav siab ntshav qab zib os. Tsis tuaj no ces ntshav siab ntshav qab zib, nco nco yus pheej nrog yus nyob ces tsis tso yus tseg ces yus mus tsis tau qhov twg tuaj no ces muab ntshav siab ntshav qab zib tso pov tseg ces tso pov tseg xyov puas yog nyob ntev li cas, nyob kaj siab zog thiab. Zoo ntshav siab ntshav qab zib los ntshe yuav tsis zoo qhov plawv thiab lauj. Zoo kawg nkaus, zoo txhua tsav txhua yam no. Tuaj thaij duab rau puag saum qhov nco nco no, kho siab tshaj plaws. Peb tuaj ncig rau tej roob no mas kho siab tshaj plaws lawm. Tus ua li cas los muaj tag nrho, kho siab tas tas. Khaub ncaws roob no mas yog nyob ntawm uas Table Mountain txoj kev Sky Harbor tuaj mus kawg nkaus rau puag tom ntug kwj ha tau daim tsheb tod ces mam taug kev ko taw tuaj mus na. Lawv cov no mas muaj peev xwm tshaj plaws. Hnav khaub ncaws Hmoob thiab tseem rau qhov txoom pob taws tib si thiab tuaj taug kev. Qhov no nce toj thiab lawv tseem tuaj ua si npaum no lom zem tshaj plaws rau lawv, lawv tsis muaj kev nyuaj siab hlo li. Qhov no yog qhov lawv txoj kev cia siab cov tshaj plaws, tsis muaj dab tsi pab tau li. Txiv Choj, koj nyob nram ko koj thaij niam ntxawm, thaij niam ntxawm Suav li. No es nej nyob saum ntuj no yuav ya los xwb. Kuv tsis thaij kom pom ko taw, nej nyob sawv pob saum ntuj xwb. Ya ya tej zoo li neb ya saum ntuj los mas. Cov no lawv cov ntxhais niam nkauj ntsuab huab tais xya leej ntxhais. Ya saum ntuj los. Koj dai nyiaj rau hnyav luaj. Thaij koj ib leeg os. Thaij tau hos. Koj ua kom zoo xwb tiag. Kuv ces los nqa mus. Tsis txhob tias thaij kom pom luag kho kho tom no thiab. Thaij thaum kho kho ntag lauj. Nej yuav pom nyob YouTube ces zaum no. Nws muaj nws ib tug tsom tod tuaj thiab ne. Pom thaum luag tsis tau siab. Thaij tau thiab tias thaum uas tsis tau hnav zam zoo li cas, hnav tau zam zoo li cas thiaj paub tias nws zoo li cas. Yog koj yuav ua ze es koj nyem ub no ces los ze os. Ib ntawm tshab ces nkaus hauv na. Tus no mas tab tom hnav lawm. Ho yog ntsis hnav los los no nej mus tid ces tau hauv los lawm txoj. Thaij hauv, thaij hauv cov pob zeb hauv muaj pob zeb thiab zoo thaij. Muam thiab nyab nkawd tseem tuaj no. Ua tog ntawd hu xov tooj tuaj tias nyob qhov twg, tias nyob tim no tseem yuav tuaj. Nag hmo twb tias kom tuaj, tuaj. Koj hais cas rau tias mam lawv qab tuaj no. Lawv qab tuaj no los? No ris zoo. Yuav ya pem xwb mas. Pem no xwb mas na. Yuav ya pem. Tau. Thaij tau saib puas zoo, kuv hnav tsho no tuaj qab na. Saib tsho los. Zoo kawg nkaus, kho plaub hau kom zoo. Lub pas dej no yog pawg li tas lej na. Tuaj txog saum tej no mas kho siab tshaj plaws, tsis muaj ib yam dab tsi, kho siab npaum no kho siab tshaj plaws. Nej pom lub ncov tim no na, lub ncov ntse los nkaus lub ru tsev tim no na. Qhov tim no yog thaum ub dej nyab na, dej nyab tsis tas tshuav lub ncov me me saud thiaj nqig ua ob theem li no. Ces dej maj mam nqig zus nqig zus nqig zus ces thiaj li pom, nej thiaj pom tus dej no na. Ces nqig zus nqig zus no ces lawv thiaj muab nqig no ces lawv thiaj tauv ntawd nrad ces thiaj muaj tus dej no no. Thiaj zoo li no ces sab no los rau sab no, nej pom ob tug sawv puag tim no tuaj thaij duab tim no, ncaj ncaj ob tug no nraub qaum puag tim lub roob tiaj tiaj tid os. Meskas hais tias Table Mountain tab sis mas muab hais lus Hmoob no ces tias roob Phaj Tsum na. Ces nej pom zaj tiaj tiaj tim no, roob tiaj tiaj no mas, zaj tiaj tiaj no mas thaum ub dej nyab na, dej nyab tsis tau ces tiaj tiaj li no na. Ces ntsia kho siab tiag tiag. Nej tuaj ncig hnub no puas kho siab os? Kho siab tshaj plaws li lauj. Ua tsis tau paj li os. Sab li sab. Peb tuaj coob na tab sis mas lawv ib txhia tuaj tsis tau lawv rov qab lawm na, lawv tuaj puag tim no lawv rov qab lawm. Lawv cov lawv rov qab yog cov uas laus zog, lawv cov laus lawv tuaj tshua tau ces lawv tuaj txog tim roob tid peb nqis los rau hauv daws hauv xwb ces lawv rov qab lawm. Ces peb tuaj qhov no lawm. Nej pom hauv roob no, nej pom txoj kev liab liab hauv no ces peb tuaj txog hauv no. Lub daws no cov hav ntoo no hauv ces lawv tuaj txog ces taug txoj kev no rov qab lawm ces peb tuaj rau saum no, peb tuaj nce roob siab no, peb tuaj nyob qhov no no yaj. Ces tej zaum peb tseem taug roob no phab xis ntawm no, ntawm cov pob zeb ntawm nej pom ntawm no, puag tom ub tod peb mam taug txoj kev tsheb hauv, taug txoj kev ko taw hauv peb mam los hauv los mus rau puag tim lawv ces peb mam mus na, lawv mus nyob nram tsheb tos peb na. Peb tuaj mus ib sim peb rov qab los lawm. Qhov no qhov nqis rov qab rau hauv lawm, nej pom lub roob pob zeb no rau hauv. Txhob mam de cov paj ko. Nej pom kuv, kuv tam sim tab tom rov qab los mus tsheb. Qhov no nrad mas kav tias li ib xuab moos thiaj txog nrad na. Txoj kev uas yog rov qab mus rau puag nram tsheb ces mus qhov no tod, rau lub roob puag tim no, pom txoj kev tsheb uas dawb liam puag tid, ntxeev los sab nraum ub, lub roob no rov qab rau sab puag nraud no, ces thiaj txog tom chaw caij tsheb na.